Mga opisyales kan Subic Bay Metropolitan Authority, Asin Municipalidad kan Tubigon sa Bohol, nagpasiring sa Naga para sa learning visit. Nagpasiring sa syudad ni Naga kanakaaging Miyerkules asin Huwebes ang magkakapirang delegados kan Subic Bay Metropolitan Authority Gender and Development asin ang mga lokal na opisyales kan Municipalidad kan Tubigon sa Bohol para sa rong learning visit o lakbay-aral. Naging mayor na katuyuhan kan mga taga Subic Bay na maaraman ang mga programa kan syudad manungod sa gender and development. Later on, we'll be going to the Naga City Council for Women, City Councilor Honorable Cecilia Biveluz de Asis. We would like to look at their notable GAD efforts sa Naga City Bantay Familia. And then after that, we're going to Mr. Honorio Penolio. He's the account coordinator for Grow Negosyo sa Metro Peso. And then madami kami pupuntahan. Yung breastfeeding program ninyo, we want to check it out. We will be coordinating with Ms. Raquel Buere. Nagkaiguang oportunidad ang grupo na magbisita sa opisina ni Alcalde John Bongat para sa sarong courtesy call asin man nagpasiring na sa resources for the blind. Digdi nagtaram sinda konsehal Nana de Asis manunungod sa GAD programs kan syudad kung saan naging mayor na usipon ang manungod sa Naga City Bantay Familia. Nagtaraman sinda Metro Peso Account Coordinator Honorino Penolio manungod sa Grow Negosyo program asin Program Coordinator Raquel Buere para sa breastfeeding program kan syudad. Sa pagpapadagos kan entrevista kibalingit, sa iya man ipinaabot ang sa indang pag-umaw sa syudad ni Naga. It's really nice. Grabe, ang dami-dami ninyong yung mga na-develop na mga areas. Yung ginawa yatang project, is that really a project? Yung tipong parang yung uniformed commercial spaces ninyo? Oo, maganda siya kasi parang tabing riles eh. So, at least nabibeautify yung yung area. Talagang, as in, it's really a bustling city. And then, ang dami-daming negosyo. And I'm sure, maraming naka-empleyo dito. And also, yung mga schools ninyo. So, everything is already here. Hindi mo na kailangan pumunta Manila or whatever. If you're a native of Naga, you don't have to go elsewhere para magkaroon ng negosyo, magkaroon ng trabaho, mapaganda ang pamilya mo. Mientras tanto, katuyuhan man kan mga taga-Bohol sa pamamayo ni Alcalde Marlon Amila ang maaraman ang mga best practices kan syudad na bisto sa apod na Center for Good Governance. Actually, we are here in Naga because Naga is known to be good governance. Then, Naga ang napili namin because of Secretary Rubreda before. That's why we are here. Ano bang mga best practices in Naga that can be replicated in our municipality? That's perfect. Marami kami natutunan na mga practices na dapat i-replicate namin sa Tubigon. Yung people's empowerment, maganda yun. Lahat ng sector is organized. Then they can represent in terms of discussion. Nakaulay kan grupo si Naga City Mayor John G. Bongat na nagtara manungod sa mga programa kan syudad na binibisto sa bilog na nasyon. Presente man si Konsehal Elmer Baldemoro, chairman kan Sangguniang Panlungsod Committee on Children na nagtara manungod sa mga programa kan syudad para sa mga kaakian. Inisubot ang saro sa mga mayor na rason kan pagbisita kan grupo ninhuli taan Naga sarong child-friendly city. Labi-labi man ang sa indang kaugmahan sa pagpasiring sa Naga asin sigun pa kay Amila, dakol sindang mga kaaraman na may ipupuli sa Bohol. Para sa Naga News, John Breeze.